Oh, Mama. Yeah, Ifeoma. Ifeoma. Mama. Ifeoma, what do you mean by you don't know where my condom is? Eh? Nya, ị na-emezi aka ntụtụ n'ụlọ a. Eh? Where is my condom? Ngwa. Mama. Nye m ya. Mama, I'm late for school and you're embarrassing me. How will you be asking your 16-year-old daughter if she has seen your condom? Mama, don't you have shame or at least self-respect? Mama, please, I don't use condom. Buy another one. I don't trust you, Ifeoma. I don't trust you. Each time I keep anything in this house, it disappears. Why? Mama, Mama, please. I've told you I didn't see your condom. And me, I'm late for school. Bye bye. You will go. Come back and meet me in this house. Useless girl. Atoro. Hi. Who else took this condom? Eh? Eh? And I have better customer wey dey come. Eh? Ah, now, answer me now. Emeka, you cannot come inside. My mother is around and I don't want any trouble. Ah, give me an answer now. Answer to what? Uh-uh, now, answer to what I've been telling you since now. I want you to be my girlfriend. Emeka, you joke a lot. Me, I cannot be anybody's girlfriend because I want to go to school and make something meaningful out of my life. And in fact, I just don't have time for love or relationship because I want to face my studies. Because, please, this is my house. And my mother will be the one to open the door. Please, just go. Who be that? I get customer. Go and come back. Uh-uh. Wetin your mama dey do? This one wey she say she get customer. Emeka, my mother is a nurse. She's giving someone injection inside. Emeka, please, just go. Just go. Please, just go. Hey, I hope to see you soon. Of course. Ị ga-afụ m. But that was wonderful. Trust me. Okay. One. I will see you later. Okay. Bye bye. Biko, chetakwa. Okay. Bye. Ya wụkwanụ gịnị? Why are you looking at him that way? Hmm? Why are you looking at him? He just brought the money you asked for, the textbook money you asked for. So put a smile on that face. Mama, Mama, are there no better things you can do to fetch us money rather than selling your body for cheap change? You even do it in front of me. You no longer hide it. Uh-uh, Mama, don't you have shame? If you don't have shame, me, I have shame. Oh. Uh-uh. My friend was here today and I knocked and you had to say that you have customer. Mama, everybody in this compound and neighborhood knows that this is what you do, and it is not fair for me. Me. Mechie gị ọnụ. Holy Nweje. Holy Maria. Why don't you go out and look for something to do so you can fend for yourself? Hmm? Or why don't you go and look for that your useless father? Look for that your useless father to fend for you. Mama, do you even know who my father is? Idiot. I won't take that insult from you. I won't take that insult from you. Listen, lee anya m agwakwa gị o. This is the business I know. At my age, I'm supposed to have retired. I'm supposed to have retired. Your mates, ndị ọgbọ gị, they are out there hustling to put food on their family's table, and you're here talking rubbish. Come on, zuzuru sheba. Get out of my sight. Mama. Ngwa, hanlele. Idiots. Madam Gold pikin. You no know wetin happen today? What? I dey tell you say as I dey dey house, I no dey work. I dey see something. Hey, Madam Gold carry man, carry man come house. The first one in the morning, second one in the afternoon, him pikin come tell am make he open door, he say he get customer inside. I say, I tell you say as I no dey go work, my eye dey see everything. This girl no be virgin. Na me dey tell you. No, the girl too small. Wetin you dey tell me? Na dem dey worse pass all this thing. No. I dey tell you, dey tell you. Look the girl wey ma. Abeg, if I tell you something, listen to me. I dey tell you something, wetin I know you dey tell. This girl no be virgin. Na me dey tell you. How you take know say the girl no be virgin? The mama don spoil that girl. Ah, ah. Mama go come fuck for the same bed wey mama. Ifeoma, ka ị na-ele m ka sinima, why are you moping at me? What's the problem? The deadline for the WAEC registration is next week, and you still have not given me money. So, you know that you take WAEC, and you were busy insulting me, humiliating your mother, condemning my means of livelihood. Atadongo, I don't blame you. I provide everything you need, and you fail to realize that it is difficult to make money. Mama, I'm sorry for the way I spoke to you. But Mama, bringing men into the same house you share with your child is not good. Each time I pass, neighbors always laugh and talk about us. Eh. Okay, since their opinion matters to you, you will go and meet them so they can pay for your senior WAEC. Hmm? I'm sorry. Mama, I'm sorry if my words offend you. I will not insult you again. Huh? Ifeoma, go away here. Is this you? So you can be sober like this because you need something from me? Eh? Ngwanu nwa m, pray for me now, so my market go sell. I'll come back with money, yeah? Mama, I'm sorry. I'm running late, I'm running late. Oh, God. Who is that? See your mother. Open the door. Open the door, Ifeoma. Mama, what is it? What happened? Ritualist, ritualist. Hi! Mama, calm down and tell me what happened. You lock this door. Yes, the door is locked. It's locked. How about you go me? Ritualist. What happened? Nne gị alara m na nta. Ehe, ọ gịnị mere? Some guys met us at the spot where we were. They negotiated with us. They negotiated with us. Oh. They offered us huge amount of money. They paid cash. I and my friend Chioma, oh, we followed them into their car. They drove off. They sped off. I was pressed. I was telling them, "Stop this car. Stop this car. Can your mama, stop this car." They refused. Before I knew what was happening, they started butchering Chioma. I was screaming. I was screaming. Nate, I was screaming. They refused to stop this car. Hey. All these vigilante boys, they appeared from nowhere. They started shining this their torch, shining. I started screaming. I started shouting. These boys, they ran away. Hell! God. They ran away. with Chioma's breast. Oh. They run away with Chioma's breast and some hairs from her armpits. Those vigilante boys, they rescued me. Hi! Hey, whoa. Na so I for go today. Ifeoma, bilie mechere, bilie. Mama, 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 the door is locked. Thank God you came back alive. Eh? Mama, you know what? Just calm down. Calm down. It's okay. At least you're back home now. Hey! Chioma, Chioma, my girlfriend. Mama, Mama, it's okay. Mama. Mama, are you okay? Ifeoma, how can I be okay? I'm not okay. Oh. I just have to look for another business to do. I have to think about another business to do.